Jesus. I lean on your everlasting arms, even when darkness o'ershadows my life. I put my faith in thee. Into your care I put my all. Into your hand I put my trust. Into your will my purpose I cast. Take me, Savior, I plead with thee. I give my heart in sweet surrender to you, Jesus. I need direction to live my life. A living sacrifice, guide me through my journey as I am homeward bound. Into your care I put my all. Into your hand I put my trust. Into your will my purpose I cast. Take me, Savior, I plead with thee. Into your care I put my all. Into your hand I put my trust. Into your will my purpose I cast. Take me, Savior, I plead with thee. Take me, Savior, I plead with thee. Condisayo, lovera Jesuini, senge sugele, nespero bona, ngobegezela, Jesu ngobegezela, ngobegezela, Jesu ngobegezela, ngobegezela, Jesu ngobegezela, ngobegezela, Jesu ngobegezela. Ripilu, robehile, Mimoya, Lubehile, Jehovah, Ritepile, wena, Jehovah, Ritepile, wena, Kamatati,
ritepile wena kamatati rimatati oh Jehovah ritepile wena Jehovah ritepile wena Jehovah ritepile wena. Amen. Nasimkotamela yenuya uyamnaga ngoba yenaga uyamnaga uchawa Jesu minage umangingalali ubuthongo ngafiki yenuhlala yengithuthuzelanga ngoba yena yanaga utshawo Jesu uyanaga kyamazi amazutike umangilahlekelwe izihlobo zami yena hlale nami uMesiya ngoba yena angiyamazi uyanginaka Jesu noma ngempilo nabathima ekuhambeni kwami yena uyamthwala uMesiya wami ngoba yena
bana, bana, yalua bana, uyanaga, shawo. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, Jesus, blessed Savior, He's worthy to be praised. Praise Him. Praise
chorus, as a solo. Then Lord, haste the day when my faith shall be sung. Yes, Lord. When the clouds be rolled back as a scroll, the trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. Yes, Lord. It is well with my as a scroll, the trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well
hohle mo le leng teng ka lebitso la Morena Jesu. Mme ke leboha monyetla ona hore ebe ke tlo tla ke le etsetsa thuto. Empa pele ho moo ke kopa hore re tle re buileng ka thapelo. Ntate Morena Modimo ra o leboha, ra o boka hore ebe o re file monyetla ona wa hore re tla re ithuta le bana. Mme re kopa hore o re thuse, o re hlonolofatse ka hore tshollela moya wa hao hellang, hore o re etelle pele re tle re ithute tsohle Morena tlhodisong ya lebitso la hao. Ho thuse hore bohle le bana re tle re utlwisise sohle seo wena Jehova o ratang ho se bua le rona ka sona ka lebitso la Jesu. Amen. Oho metswalle, jwale ke tlo arolelana le lona pale e neng e phetwa ke Morena Jesu. Morena Jesu o bua le barutwa ba hae, o re ho bona o pheta pale, o re monna o ne a le teng. Monna enwa eo ho buang ka ena ho bonahala e ne le monna ya neng a ruile. Hobaneng a ne a ruile? Hobane e ne le monna ya neng ana le tshimohadi e kgolo, tshimo ya morara. Jwale ho thwe o ne a na le bara ba babedi, bana ba babedi ba bashanyana. Ho thwe a tla ho ena wa pele, a re mora ke kopa go tsamaya mane tshimo o ilo sebetsa. Ngwana a ba sebete ko jwetse a tseba ba sebete sa ho tjhika. Nna nke ke kaya mono. Ho thwe a hana. Ntate wa hae ka o swaba hohle nnake a tsamaya a ho e mong, mora ke kopa o tsamaye o lo sebetsa tshimong. Ho thwe yena o ntate ka phatla e phahameng, ke a kgolwa. O ntate ke tla tsamaya ke lo sebetsa tshimong. Empa e re ko jwetse hle, ho thwe yelo wa pele a nna itse yena wa hana, ho thwe qetelletse a tsamaile a lo sebetsa tshimong. Empa yo a nentse tshepiso yena, ho thwe ho ha ya ba ha etse tshepiso. Jwale Morena Jesu ha phete tshepiso ya hae. Jwale o bua le barutwa ba hae, o re a ko njwetseng he, bathong bana ba babedi ke ofeng ya entseng a entseng thato ya ntate wa hae? Jwale ba mo botsa ba re ke ena wa pele hobane o entse se ratwang ke ntate wa hae. Le ho ja nahanne ha kalokalo. Jwale wa ba jwetsa hore lona le tla hlodiswa ke di tax collectors le dihlola, hobane bona ha ba se ba ikaketse. Ho bolela hore ha ba utlwile ntho bona ba etsa. Jwale ho bona ba rutwa ba Morena Jesu ntse bana le nako eno yohle kaofela, fela jwale ha ba utlwa ditaba ba jwetswa ditaba bona ba sa etse ka tsona. Jwale he, re sa ntsane re le moo, ditaba di a bolelwa bukeng ya Luke chapter 6 verse 46 ho fihlelletse ho 49. Morena Jesu mono wa bontsha hore nna le mpitsetsang morena kanthe ha le etse seo nna ke se bolelang na. Jwale wa ba betsa hore e mong le e mong ya tlang ho nna a fihla a etsa dipolelo tsa ka, a re wa tsana ke mo tshwantsha le motho ofeng? O re ke mo tshwantsha le motho eo e reng ha aha ntlo ya hae a fihla a tjheka a etsa moralo o hlakileng, a tjheka moralo wa hae, a o tjheka letlapeng, ebe ke lo tla ha ntlo ya hae, be ntlo ya hae ya ema, ebe ya tletla re le ha dikgohola ditla ebe e dutse ntse e eme setletse. Empa ya sa etseng ho latela ka dipolelo tsa ka, a ntse a mamela fela, a re yena ke mo tshwantsha le motho ya tla aha ntlo ya hae ho sena le moralo, a fihla e haha fela hodima mobu, ebe jwale e tla ha dikgohola ditla ebe jwale ntlo ena ya wela. Thuto ena e re ruta nna, e re ruta hore re le bana re lokela ho ba bana ba dipolelo tsa rona, e reng ha re entse ditshepiso e ka re ba re di entse ditshepiso ho batswadi ba rona kapa ho pela ntate Morena Modimo, ebe ra di phetha. Le hore ha re entse meralo ya rona e be meralo e hlakileng, e tla re thusa hore bokamoso ba rona e tle be bokamoso bo tjhabileng. E ska ha batswadi ba rona ha ba bua le rona ebe re jwale ka yena mohlankana yane, ebe re bua fela empa re qetelletse re sa etse ka mokgwa ba ho kopileng ka teng. Ntho ene e tla etsa hore le ha ntate Morena Modimo a bulela dipolelo tsa hae ho rona, ebe jwale re sitwa hore re di etse. Jwale palo ya rona e fella mona he bana.
mme ntate Morena Modimo a re thuse, a re hodise, re tle re be bana ba bokamoso bo tjhabileng. Amen.